Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Ngar murjir-eu zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar murjir-eu zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Dawqpae jawr nae gaqma laer aer ngae, ngar-eu nuima larkhaq cae nya. Ngaq nae nawr jawr nae, kakhof nae lar mae, ngar-eu gujeq-eu dawqtawv byovjir. Ngar murjir-eu zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar murjir-eu zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngaqma daefle minav-aer nawq ngaq caer-awr nae, ngar gaq-awr kur-eu mae. Ngaq daefpar-awr nae nawq zaq byanlar mae, nawr siq ngar zaq ma. Ngar murjir-eu zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar murjir-eu zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Nawr iqmalavshav geupav ngar sheuqcaev laf-awq. Nawr geujeq nae ngar gurjeq-anr lavbyawf. Nawr ngar kakhof mirnae ngar yawtsaq ma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Nawr iqmalavshav geupav ngar sheuqcaev laf-awq. Nawr geujeq nae ngar gurjeq-anr lavbyawf. Nawr ngar kakhof mirnae ngar yawtsaq ma. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar murjir-eu zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar murjir-eu zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shawrpaw laqkhaq caer-awq. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Heugar jawr deuq-eu maqaer, irkanr paw jawr deuq maqaer, haeq dzeur laf-euq heumyav jawr-anr aqduimaf ardanqbae-eu sanqbof deuvma tiq nyiq smr dzaw jir ma arlawr. Aerkhawf iqnan-aq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma oeq-anr urler le arlawr. Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav, aqyawfnyaf aqduimaf-anr uqduq tanq-eu nyiq jeq jav nga laer maeqnaeq laf. Uqduq tanq-eu laer aernar, lawrnaeq-eu laer khawf aer-awq. Maqngeur nar jaceuq-eu laer khawf aer-awq. De, nar aqduimaf mr-eu shar-eu, nawr yamr yashar-eu yawqjeq navluf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-a de. Uqduq tanq-eu nar, mq laer Miqyaer-anr aer ma laq laer, mq laer Miqyaer-anr aernaeq-eu kharngeur-eu yawqjeq navluf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf maq laer naqlaf zeuv nar haeq khoer mae, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu. Teumirnae, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav aqduimaf-anr aqdir aqmar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, aqdir aqmar Miqyaer-anr lawrnaeq-eu, aqdir aqmar Miqyaer-anr jaceuq-eu aqjox ghae la laer maeqnaeq laf mae arlawr. Teumirnae, khoerjeq maeqhu paw maqir minav-aer ngar yawnymr nymr-aer guiqlanq shar mawf nya. Yawqghaq nawq myavnuiv nuiv tae-aer uqduq tanq mawf-eu ngar guiqlanq tiqpov shar ma de. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan ngar nawq-euq danzar tanq-awr nae nawq-euq dawq yangaeq ngae, ngaq-euq nuikhanr, ngaq-euq nuinoeq, ngaq-euq zaqsiq tsawrganr maqngeur-eu, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq nawr maeqnaeq mawf-eu jeq, ngaq-euq nuinoeq yur-awr nae nawq-euq nuinoeq binoeq naeqlaf. Ngaq-euq khaqmae zmq-awr nae nawq-euq dawq bingaeq nya naeqlaf. Ya narhaq-eu deuq ngaq nae maqngaeq-eu dawq-anr khawfni yawshawr saflar maeqnaeq-eu mirnae, ghovshaw-awr nae nawq-anr gaq dzaeqlar, nawq-anr uqduq tanq nya dzaeqlar, nawq-anr jaceuq nya dzaeqlar, nawq-anr lawrnaeq nya dzaeqlar ni, nawr nawq-euq guiqlanq bif-awr nae nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu daefzir bipyeuf larni nawr cawba naeqlaf-awq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Teumirnae iqnan Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav uqduq tanq-eu nyiq jeq laer aer sher. Nawr aqgeu ghaq geufmawf-eu ya? Aqbeqlav-eu yawmuiq mir-a. De, Aqbeqlav hawr-eu Gaqirnav, Gaqirnav aernar, ardov ghaq nga nar, Aqbeqlav nar aqnyir ghaq nga arlawq. Khoerjeq iqnan Gaqirnav laer kur-eu teu maqya gaq le arlawq. Argaq laer kur-aq jawr mae. Arnav laer kur khawf jawr mae. Aerkhawf Gaqirnav laer kur-eu maqjawr-a. Maqkur-eu khawf tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aerma dzawgeuf paq-aer maqghae-eu aqdui yayanr-eu jeq pyeuf mae arlawq. Hae, aqyawfnyaf garkawv-anr urler ma arlawq. Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav garkawv tafler-awr nae, aerkhawf garma ur-ir minav-aer, yaerbof ardanqbae-eu sanqbof-anr urler-eu garkawv-anr tafler-awr nae, yaerbof dawqtawvluf 66 pur jav, yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur. Deuvma dawqtawvluf armyav deuv jav laer, 1189 deuv, deuvzaq dawqtawvluf lawr, 3173 deuv-eu aqkaq kaq mar dawq-anr nae tiqpov gui naeqlaf sher de. Deuvma armyav deuv laer, deuvzaq yawmuiq mir-a, aqkaq kaq mar dawq gui nya lar mirnae, bof-eu tsawrhaq 40 ghaq dzaeqni jawr nae nar, bof-eu aryamq ardanqbae gar nae bof shaq-eu teu, 1600 khof-aer ghaq zmq-awr nae bof jir nga. Yawoer-aq oeq za anr-a. Zanrdawq khofdawq ngaq pur, zirgaq dzanrgaq 12 pur, zaqnyiq zmqdawq ngaq pur, hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu 17 pur, dawqtawvluf 39 pur arlawq. Nar, yawshuif nga laer mar-iq smq za anr-a. Zirgaq dzanrgaq zaqlanr bofnaeq-eu sanqbof hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu sanqbof laer arlawq. Haeq heu yaerbof laer aer-eu tiqkawv lof-aer car ma arlawq. Ya aer bar or yaerbof, huiq Muiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawrkawr Yeqsur garkawv. Tiqpov siq de tiq nyiq smr. Aqmeq. Teumirnae yaerbof heu-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu sanqbof nga. Aqjeq jeq boftaq la aernar, Miqyaer-euq dawqkawq boftaq-awr, Yeqsur-euq garkawv boftaq-euq mae arlawq. Nar ardanqbae-eu sanqbof heu aqsurghaq nae bof-eu nga aernar, Morseq nae Yeqsur maqdaef le minav-aer 1400 khof aerghaq jav ngae nae, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 50 deuv anr-awr deuvzaq armyav deuv anr nga laer, 1533 deuv arlawq. Nar 50 deuv anr-eu teu nyiq paf bir nya, deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni nga laer mar-aer, garkawv kawv ma oeq kawv, mqbae mir baebae-eu garkawv, tsawrhaqzaq iqbax mr-anr nae coq-ir-eu garkawv, ircuf mirtsaq khoertav danqpymq lar garkawv hawr-eu Baqburloq nymrma garkawv. De teumirnae, heu oeq kawv maeqdzeur ghaq ma arlawq. Aqkar pov nar nyiq pav tiqpav-anr urler le, deuvma 12-anr nae 50 nga lar mar-iq, tsawrhaq tsawrma oeq ghaq garkawv-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev-euq garkawv arlawq. De teumirnae, haeq heu-aq yaerbof ardanqbae sanqbof jir yawluiv luiv-aer yawnymr nymr-aer ya aer nar, tov nga arlawq. Ok, haeq nymq-mr yawkawr kawr-aer ardanqbae-eu sanqbof hawr panmaeq-eu sanqbof ciqcaev ma. Ardanqbae-eu sanqbof nar, yaerbof 66 pur jav gar nae pan ngae mawrle baebae-eu pur. Nar panmaeq-eu sanqbof nga laer mar-iq, panmaeq-eu sanqbof laer maqngeur-eu tiqghaq navnav arsaq saq-eu sanqbof laer khawf kur nga. Aqjeq mirnae aernar, arsaq saq-aer gar jav-eu mirnae, zanqler paq-aer de, ardanqbae-eu sanqbof hawr-eu panmaeq-eu sanqbof haw ngae, ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer mq hawr-eu mir bae-eu, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, mq hawr-eu mir yawshuif bae-eu laer aertaq. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer-aq, yawzanr uqcif laer kur-awr nae bijav-euq. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, uqcif maqpar jav mae laer aertaq-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer nanrma bala bae-euq mae. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, nanrma bala maqpar mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yawshaef bya-eu mirnae, ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer-aq, taqdzaq aer-eu arbawr arsiq khoer dzaq nar yashir-eu mae. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, shir-eu jeq maqpar jav, daef-eu jeq bif-eu arbawr-eu arsiq-eu arpaf arlawq, yawq bala yawqsiq navluf nargawr bi taqler-eu jav ghaq pyeuf mae laer aertaq. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer-aq, naef saqdaq jawrlar-awr nae maershuir shuir lar iqbax bimr mae. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer hawngae tiqjawr, iqbax lavbyov-awr naef saqdaq-anr-aq shiqbuir lanma-anr bi anr ghae-a. Aqyawf-anr cantae-eu tsawrhaq deuq khawf shiqbuir lanma-anr bi anr ghae-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer Baqburloq nymr gorgor ma tsov-aq. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof-aq, Baqburloq meuq arlawq, pyav-ir-euq coq-ir-euq garkawv boftaq-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav oermr bar-eu garkawv boftaq. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, Yeqsur Kali hawr-eu Kalizaq deuq de, Yeqsur-aq yawshuif pyeuf-awr, aqdui-aq miqshuif pyeuf-awr nae oermr bar-eu yawbui buima bui-eu gar toeqmaeq taq-euq mae. Ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer-aq, Eqdeq yarkmr-eu garkawv. Panmaeq-eu sanqbof lafkhoer-aq, Eqdeq yarkmr yawshuif, Yeqlursaqlaeq meuq-eu yawshuif garkawv boftaq-euq mae. Arlawq heu-aq, ardanqbae-eu sanqbof hawr-eu panmaeq-eu sanqbof ciqcaev ngae. Hae, ardanqbae-eu sanqbof deuvma tif-aq, bae-eu Miqyaer, Miqyaer-aq bae-eu Miqyaer mae laer dzawgeuf ma. Hae, iqnan-aq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma oeq, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav uqduq tanq-eu nyiq jeq laer tiqpov par aer siq sher. De, hae, Gaqirnav ghaq, arlawq, aqyawf nae mrza-eu hawqpaf hawqnyoer sanqlanq dar yur-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq lar-awr, Aqbeqlav nga lar mar-aer aqyawf nae cu taq-eu yawr nyaef-awr nae lawrnaeq lar-euq. Teumirnae, uqduq tanq-eu nyiq jeq mawrlar. Aqduimaf yaerbof lafkhoer aertaq de, Gaqirnav-euq garma-anr taqcan. Aqjox canlaeq taq laq? laer nymq-mr dzawgeuf ma arlawq. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aernar beu, Aqbeqlav-anr dzawgeuf-awq laer maeqnaeq laf mae. Hae, ardanqbae-eu dzawgeuf-eu jeq haeq heu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tiqghaq tiqdanr bi tsoeqler ni baenaeq laf-euq mae. Aqgar tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tiqghaq tiqdanr bi tsoeq-eu laer bidaef le-euq mae. Aqmeq. Deuq teumirnae, ngar yawdaef daef-eu-aq gardanr maqtsoeq nya laer aer-eu teu-aq, naef saqdaq-eu jaqmyawf-a de. Uqshoe aqli sor sarkir kamq garkhawf aer mae lawr lawq. Lokeu coeq-awr aqyawf da nae bi aer nya laer, ngar arpoeq maqbaw nya laer noeq-eu maqngeur-a. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer yaerbof dzawle-awr nae-euq aer ma, daefzir parlar-awr nae gardanr zawr tsoeq guiqlanq zawr pyeuf-eu tiqzir tiqghaq mae. Teumirnae nawr siqnya-awq. Nawr mirtsaq khoertav daef-eu-aq, gardanr tsoeq duidui mae, poeq duidui mae. Miqyaer nawq-anr bidaef le-eu heu-aq, tiqdanr bi tsoeq-eu laer bidaef le-eu mae. Ngaq-anr ngaq maeqnan aer caw de. Ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, Miqyaer nae ngaq-anr bidaef le-euq mae. Tiqdanr bi tsoeq ler-eu laer bidaef le-euq mae. Ngaq-euq daefzir-aq, tiqdanr tsoeq ler ma. Nawq-euq daefzir khawf tiqdanr tsoeq ler mae. Aqmeq. De teumirnae hae, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav aqyawf nyaf nmr daefle, mirtsaq khoertav bidaef le-eu-aq, Miqyaer tiqdanr bi tsoeq ler-eu laer bidaef le-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma oeq deuvzaq tiq-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Aqdaq aqyawf-euq miqzaq Erbav naeq-aer jawr taf-awr, Erbav zaq piler-awr Gaqirnav-anr baw-euq mae. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Ngar Ya'we Miqyaer baqdanae zaqyo aqli tiq ghaq za-euq ma. Khoernar, Erbav zaq tiq ghaq par baw-euq mae. Khoer-aq, Gaqirnav-euq aqnyir Aqbeqlav mae. Aqbeqlav-aq, yawr bo-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, Gaqirnav-aq, yar mr dzaq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae, aergar Aqdaq, Erbav, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav oeq ghaq tsawrmyanr aqduimaf noeqtaq nya taef-a arlawq. Aqdaq laer aernar tsawrhaq laer aermawf-a. Erbav laer aernar daef-eu daefzir laer aermawf-a. Gaqirnav laer aernar heudawq mae, za-euq, mr za-euq laer khawf aermawf-a. Nar Aqbeqlav laer nga laer mar-iq, saf laer aermawf nga, saf khoeq laer. De, nar teumirnae hae, Gaqirnav daefle nar, maeqnan-aq Aqbeqlav daefle-awr, Gaqirnav aqjeq mr dzaq laer, yar mr dzaq-euq mae. Sanqlanq darka hawqpaf hawqnyoer, maqsiq heu yamq lawnmr-aq, kavfae ka, caer ka, ardu ka, lawrbawq ka, kadzaq kadawr-eu tiq ghaq pyeuf nga. Nar, Aqbeqlav lawr aqjeq janr nga. Aqbeqlav nga laer mar-iq, jeqzaq bo-eu, yawr bo-eu, yawr cu-eu tsawrhaq pyeuf nga arlawq. De haeq heu gar nae dzawgeuf-eu ma. Miqyaer tiq ghaq-anr tiqjeq bimr-eu, tiq ghaq tiqdanr bitsoeq-eu laer, tiq ghaq tirghaq maqdur lerni baenaeq laf-euq mae. Haeq heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae de. Teumirnae, nawr mrdzaq khawf dawr-eu lafsawq za-euq teu baqdanae nuima huiqkhar maqza, nuinyir nyir khar maqza. Teumirnae, nawr mr-eu shar-eu jeq baqdanae nuima taqhuiq, nuima taqnyir. Ghawqmya ghaq yawqha mr-eu jeq baqdanae nuinyir nyir luf-aq, ngar mr-eu heu gardanr tsoeq mae laq, poeq mae laq, aqjeq gardanr tsoeq-eu Miqyaer-euq gharduq-aq, nawr mr-eu teu-aq, nawq-anr lafsawq bifnaeq laf-awr nae bimr naeqlaf-euq mae. Nawq-eu daefzir teu khawf Miqyaer-euq lafsawq mae. Nawr gar mr-eu teu khawf lafsawq mae. De khoerjeq ghawqmya ghaq noeqlaeq-eu lawr. Iqbax mr-awr nae yaqkhaer bi yaq-eu mirnae mrmr ya shaq-a laer noeq-a. Maqngeur-a. Tsawrhaqzaq maqcoq-ir-eu minav-aer, Eqdeq yarkmr jawr ngae nae Miqyaer gar mrmr-ir jawr-euq mae. Gar mr-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq mae de. Miqyaer-euq lafsawq tiqjeq mae de. Teumirnae, nawr mrnya sharnya-eu teu-aq, khavbaev maqngeur-a, guiqlanq-a. Khavbaev hawr guiqlanq aqjox beugar. Khavbaev nar yawkan nya, maqpi coer nya, maqbav coer nya, maqmr nanr nya laer dovlar-eu beu. Aerkhawf guiqlanq nar, or, ngaq-anr laqkhaq caer nya, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar khar ghaenya-eu lof-aer yawmuiq paq-aer mr ma laer aerlar-eu beu arlawq. Teumirnae, aqyawfnyaf tiq ghaq tiq dzerdzaq-anr nae mrdzaq khawf dawr-eu jeq mrza-euq lof-aer, Miqyaer aqduimaf-anr khawf tiq ghaq tiqjeq arlawq. Gaqirnav nga lar mar-iq kadzaq kadawr-eu, Aqbeqlav nga lar mar-iq yawbo-eu arlawq. Gaqirnav aernar mrzaq-euq laer aermawf-awr, Aqbeqlav laer aernar safkhoeq saf lawr. Teumirnae aqjeq laer maeqnaeq laf tsawrmyanr, mrzaq-euq laer aernar arcuiv haeq heu mae. Yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae, yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, Aqbeqlav laer aernar safkhoeq aernar mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq tiqkhaeq larkhaeq taef-aer ircuf safkhoeq lof-aer tiqkhaeq jav nar byov-ir mae laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqsiq, uqduq tanq-eu aqyawfnyaf uqduq tanq-eu gar nae khawf teugar arcuiv mawrlar-eu mae. Aqyawfnyaf-anr Miqyaer lafsawq bifnaeq-eu mae. Arlawq, Gaqirnav nga lar mar-iq yar mrdzaq khawf dawr-eu, Aqbeqlav nga lar mar-iq yawbo, teughaq lafsawq mae. Lafsawq-eu dawqdzm ngaq taef aer sher. Aqdui mrnya sharnya-eu teu ardanq bae-eu jeq lafsawq aqjeq zale laer yapov mawr-a. Ngar aqjeq mrnya-eu nya, ngar yar mrnya-eu nya laq? Maqngeur nar ngar yawbo nya-eu nya laq? Ngar sanqbof dzaw-eu paw aqgeu dzerdzaq-anr nae yadzaw-eu jeq nga. Aqgeu jeq mr gar nuima anr-eu nya, nuima keuv nya laer lafsawq yapov mawr-a. Povmawr-eu taf nar zmq dzaw, zmq nya dzaeqlarni ya zmq dzaw-eu mae. Zmq dzaw nar lafsawq khoer zmqduq yajawr tsaq, aqgeu gar jawr-awr nae guiqlanq pyeufnya-eu jeq nga laer. Khoernar zmq-awr guiqlanq pyeuf-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr ghaq zalerni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni. Khoernar saq saqlar ngae-aq, yawqha mawrdo khawf guiqlanq za ma. De teumirnae, Miqyaer tiqghaq-anr tiqdanr bitsoeqni baenaeq laf-eu khoer-aq, lafsawq bifnaeq laf. Teumirnae lafsawq bifnaeq laf-eu teu, lafsawq-eu dawqdzm ngaq taef tiqkawv lof par aer ma tiv aqjeq nga laer. Lafsawq povmawr nyiq taev tiq taev, lafsawq zmq dzaw smr, lafsawq zmqduq jawr tsaq oe, lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf ngaq, lafsawq zmq-awr guiqlanq za. De teumirnae, yawqha-euq lafsawq povmawr, yawqha-euq lafsawq zmq dzaw, yawqha-euq lafsawq zmq-eu jawrduq jawr tsaq-awq. Jawrduq jawr tsaq ghaq nar, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awq. Khoernar, arsaq saqlar ngae-aq, yawqha khawf guiqlanq za ma. Ghawqmya ghaq noeq laeq haeq-a. Ngar heugar heujeq mr nar aqjeq za lar, khoergar jawr nar armyav za nga laer teu noeq-eu mirnae noeq laeq-a. De, khoergar jawr nae maqza nga lar nar caev. Haeqnar nawr nuima maqkeuv lafsawq maqanr nar, nawq-euq artiv gorler-eu maqawq-eu beu. Aqcawq hawmawr ngae nawr teunav nav-aer maqmr nya nga, artiv maqgorler nga, laqkhaq maqcaer nga laer hawmawr nar, aqcawq khawf maqbif mawf, aqcawq maqbif mawf nar nawr khawf maqjawr mawf. Teumirnae tiqgar sar tiqgar jawrduq maqzif ni-eu nar guiqlanq maqpyeuf nya. Guiqlanq maqpyeuf nya nar guiqlanq maqza nya de. Nawr guiqlanq pyeuf nya nar, arsaq saqlar ngae-aq, nawr guiqlanq za mae. Aqmeq. Ngaq maeqnan aer caw de, ngar guiqlanq pyeuf nya nar, arsaq saqlar ngae-aq ngar guiqlanq za ma. De teumirnae, Miqyaer mirtsaq khoertav doeni bijawr-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 24-anr nae aertaq-euq, mirtsaq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-eu Miqyaer-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr daef-eu jeq saf hawr-eu yawqjeq navluf bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer, mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Teumirnae, aqdui aqkaqzaq khawf, heu ngae yamq-anr heugar jawr, mirkhanq ngaq mirkhanq, mirkaq shiq mirkaq-anr bijawr nae, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq nga arlawq. 27-anr, Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawr ni, Sanqpaq Miqyaer-anr bi sharpov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr nae garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae. Garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae laer aernar, aqjeq laer aermawf nya? Aqmeq. Garmanr maqkaq gar jawrluf-eu mae laer aernar, aqdui yawqghaq navluf-eu dawqpae jawrluf-eu mae laer aermawf-eu mae arlawq. Teumirnae haeq Miqyaer tiqghaq tiqgar bijawr, tiqjeuq tiqkhanq-anr bijawr-euq teu-aq, Miqyaer-anr bi noeqtmq-awr bi sharpov-eu laer bijawr-euq ma laer aer-eu mae. Haeq teumirnae, uqshoe lafsawq-eu garkawv ja maqlawr, tiqghaq tiqdanr bi tsoeqler-eu laer nar, uqduq duq lar ngae-aq, yawqha daefnya jawrnya ni maqngeur-eu, Miqyaer-euq gar mrni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, Miqyaer aqdui-euq lafsawq bi zmq mawf-eu mae. Aqmeq. Miqyaer aqdui-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaqdov-ir ni Miqyaer bi zmq mawf-eu mae arlawq. 28-anr gui ghae ma tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr, luvlav mrluf-awr, yawdaef daefluf-eu ma. Aqdui Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq ma. Aqdui Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq mirnae, Miqyaer-euq pyeufghaer-aq, tsawrhaq nae noeqdov-awr janrtaq-euq pyurshuir khaqlo-euq mawrkawr heudeuq-anr dur taef-a laer noeq-eu maqtsaq-a. Dzeurlaf ngae, tsawrhaq nae maqsiq nya-aer mr-euq deuq-anr Miqyaer hawdzeur-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr yawqgar navluf jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf noeqpov noeqpar-awq laer dawq bif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae aqyawf biftaq-euq ghaq-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq-anr aqyawf yarkhaq dar-eu laer nanpar partaq-euq mae. De, khoerjeq Miqyaer pyaeqtaq-awr nae bidaef bijawr bimr bishar-eu teu-aq, Miqyaer-anr bi sharpov laer. Teumirnae aqdui mrdzaq khawf dawr-eu teu uqduq duq lar ngae-aq, aqjeq ghae-eu bidaef bijawr bimr bishar-eu nga laer aernar, Miqyaer uqduq tanqni, Miqyaer-anr bi lawrnaeq ni, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu deuq Miqyaer-anr uqduq tanqni, bi maeq-ir-eu, bi mr-ir-eu, bi sheuqkhof laf-ir-eu laer, Miqyaer mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-anr baenaeq laf-euq mae arlawq. Teumirnae, haeq aqdui lafsawq teu aqjox-aer zmq le laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yanoeq mawrnya. Daefzir-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafsawq mae laer aer sher. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu-aq, aqdui Miqyaer-anr bifkhof-eu lafsawq ma. Dawq heu-anr yawmuiq par sharnoeq hawsher de. Aqdui aqjeq ghae Miqyaer-anr uqduq tanq-eu le, aqjeq ghae-eu jaceuq-eu le aernar, ardanq bae-eu jeq haiq laer siqnya. Aqdui daefzir heu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Nar aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq mirnae, Miqyaer-anr lafsawq aqjeq bifnya la hawr nae laer aernar, aqyawf-anr uqduq tanq-eu, aqyawf-anr jaceuq-eu, aqdui jav-eu jeq aqyawf-anr bifnaeq-eu lawrnaeq-eu teu-aq, aqdui Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu lafsawq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui Kalizaq jawrnan yawqjawr navluf uqduq tanqnymr davlar-awr nae Miqyaer-anr lafsawq bifnaeq lar-eu ma. Aqyawf-anr uqduq tanqlar-eu ma. Aqyawf-anr jaceuq lar-eu ma. Aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr ciqpoeq ciqgor lar-eu ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daef ma laer nuima lafkhoer shardawq taq-eu. Heulof-aer shardawq taq-awr nae daef nar, daefzir tsawqtoeq tsawqta dav par jav law hawrkhawf maqlaeq-ir-a. Ngaq-euq daefzir-aq aer sher, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yawdaef daef ma. De teumirnae nawr aqjeq noeqtsaev-eu aqjeq sharnoeq-eu khawf heudawq narhaq-awq. Ngar heulof noeq-eu heulof ngaeq-eu heulof mr-eu heujeq mr-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae laq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf mae laq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr gardanr bi daeftsoeq-eu laer bi daefle-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, arlawq. Hae, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr aer-eu, Mq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav-eu aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf mrcaw ghaenya ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr tiq ghaq tiqjeq bimr naeqlaf-eu, lafsawq tiq ghaq-anr tiqjeq bifnaeq laf-eu teu, tiq ghaq tiqdanr bitsoeq-eu laer bidaef naeqlaf-eu heu, uqduq duq lar ngae-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr uqduq tanqlarni, zaqlanr pyeuflarni, sheuqkhof laflir ni gar mr-eu gharduq mae. Teumirnae, haeq heu povmawr-eu nar, nawr aqgar jawr aqjeq mr khawf, nuima tmqjawvni zifdan ni ghae-awr, daef-eu daefzir daefpoeq nya, daef-eu daefzir khoer gardanr tsoeq mir-a laer, nuima lafkhoer zifdan ni tmqjawvni jav nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiq ghaq tiqdanr bitsoeq-eu laer bidaef le-euq mae arlawq. Ok. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, Gaqirnav lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer maqhageuf-a aer sher. Aqjeq mirnae maqhageuf-eu maqsiq mir-a arlawq. Nawr Miqyaer lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer hageuf mae laq? Nawr jaceuq-eu, dawqcar car-eu, nawr mr-eu shar-eu, Miqyaer hageuf mae laq? Aqjeq mirnae Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqhageuf-eu jeq la laer haw-ir ma arlawq. Ardanq bae-eu deuvma oeq smr-anr nae, aryamq tiqkhaeq ka-ir-awr tiqnan keuvlar ngae, Gaqirnav mirtsaq-anr nae mrza sharza-euq arsiq arluv Ya'we Miqyaer-anr lawr-eu jeq yurlaf-euq mae. Aerkhawf, Gaqirnav hawr-eu aqyawf nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqhageuf naeq-a. Khoermirnae, Gaqirnav nuima paer duidui lar-awr, myavpyawq nyoeq-ir-euq mae. Khoermirnae, Ya'we Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, Nawr aqjeq ghae-eu nuima paer-eu le? Nawq-euq myavpyawq aqjeq mirnae nyoeq khoer ni ghae-eu la? De, Gaqirnav Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tiq ghaq lawr hawr ngaq arlawq. Uqduq tanq nymr-anr dav-eu tiq ghaq lawr hawr ngaq. Gaqirnav-euq garkawv de, yawluiv luiv-aer ya aer nar, aqyawf-euq garkawv-aq, uqduq tanqnymr dav ghaq-awr nae tsawrhaq-anr diqsaef-ir-euq garkawv nga. Heulof ghae-eu tsawrhaq jawr dur laf? Nawr uqduq tanqnymr-anr dav-eu teu-aq, nawr aqjeq nga, nawq-euq nuima muiqlar jir mae laer maqaer nya nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Hae, Gaqirnav aqyawf Miqyaer-anr lawrnaeq lar ngae, Gaqirnav-euq mawrdo-anr khawf, aqyawf nae lawrnaeq-eu jeq-anr khawf, Miqyaer maqhageuf-a laer aertaq-euq mae. Nar, aqyawf-euq nae lawr-eu jeq-anr Miqyaer maqhageuf-eu mirnae, yawmuiq paq-aer maqmr dov laf nya-eu mirnae, aqyawf aqjeq nga, nuima paerlar-euq mae. Aqdui noeq-eu lof-aer maqjav, noeqtmq-eu lof-aer maqpyeuf lar ngae, haeq heu yawkawr kawr-aer pyeuflar heujeq mae. Nuima paerlar-eu, nuima tsawqpuq lar-eu, nuima tsawqpaer lar-eu. Khoermirnae, Miqyaer aqdui nuima paer ngae siqnya mae laq? Mawrnya mae laq? Gaqirnav paerlar gar mawr nae, Miqyaer-aq, aryamq bif-eu ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-aq, nuima paer-eu khoer bi cof-ir-awr nae, nuima maqtsaq-eu khoer bi lavtsaq-eu, nuima maqsar-eu khoer bi lavsar-eu, bi noeqpov noeqpar bimr-eu laer Miqyaer narhaq naeq. Aqjeq ghae mrnyoeq saef le? Aqjeq ghae ghawqshaq-aer ghae saef le? Hae, nuima paerlar-euq nar ghawqshaq-aer ghae-ir nga. ปฏิกิริยาแรกคือเกิดความโกรธ โกรธแล้วก็สักพักหนึ่ง เกิดความซึมเศร้า Nuima paerlar tsawq davle-awr nae, arsaq saqlar ngae tsawq toeq gaq-ir. Nuima paerlar-awr nae ghawqshar shaq-aer ghae-ir-a. Maqsiq nawq-eu daefzir tov lof ghae luf-a laq? Yawawq awq-aer nuima paerlar-awr, nuima paer ghaq nar ghawqshar shaq-aer ghae-ir-awr, par puqlar nar par tsawq puqlar-awr, haeq teumae daefzir tsawq toeq tsawq taq ya-eu de. Teumirnae, hae, aqyawf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu maqtsaq-eu lafkhoer, Miqyaer maqhageuf-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir, aqyawf-euq nuima khoer lawr-awr lawq tsawq toeq tsawq dav jav-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqhageuf-eu la? Aqjeq mirnae jeq la? Tiqghaq navnav aer-aq, aqyawf nae lawrnaeq-euq khoer dzan peuq-euq uqkhoeq khoer lawr, dawrcoeni Miqyaer jawrgar maqle ni bi yawf-ir mirnae Miqyaer maqhageuf-a laer aer-a le. Ngeur jeq mae laq? Heu hmq-aq maqngeur-a de. Yawzaq-anr ngae, larvi jir hmq-aq maqngeur-a de. Arbar bof ngae tov bof mae. Aerkhawf ni, uqkhoeq bi yawf-ir mirnae maqngeur-a, Miqyaer maqhageuf-a. Nar, maqhageuf nga laer aqjox siqla laf-awq. Maqngeur nar, Aqbeqlav nae lawrnaeq-eu gar Miqyaer hageuf-eu laer aqjox siqla laf-awq. Uqkhoeq dawrcoeni le mirnae-aq. Maqngeur-a arlawq. Maqsiq maqngeur nar, uqkhoeq bi yawf-ir-eu gar maqhageuf-eu maqngeur, dawrcoeni le mirnae taef hageuf-eu maqngeur nar, maqsiq aqyawf hawqpaf hawqnyoer lawrnaeq lar mirnae laf laq? Khoerjeq lawr hawqpaf taef maqdzaq mawf-eu shaqjir dzaq mawf-eu Miqyaer-a laq? Miqyaer hawqpaf hawqnyoer lawrnaeq lar-euq mirnae, Miqyaer maqhageuf-a laq? Khoerjeq uqduq tanqnymr yapyawr yav-eu tsawrhaq-anr navmaqtser haeq gar maeqshi paw yawf-awr nae deuv diq-awr nae jaceuq-eu ghaq-anr Miqyaer nuikhanr shir dzaeq laf laq? Maqngeur-a arlawq. Aqjeq mr-eu khoergar nae ir-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aqjeq-anr nae ir-eu nga laer haw-ir ma maqngeur nar arlawq. Hae, Miqyaer maqhageuf-eu khoer arlawq. Yaerbof lafkhoer aertaq mae, Miqyaer-aq nuima-anr haw-eu Miqyaer mae. Saqmeuqlav sanqpaq tser ler ngae, Daqbir ardov deuq-anr tser laer ghae mae. Daqbir ghoflar ngae, uqduq zurheuq ni shaqjir ner tseuvni ghae gar. Aerkhawf Miqyaer aernaeq-a, nawmaf tsawrhaqzaq lafnyir paw aqlmq aqghaer-anr taef-aer haw taef-a. Aerkhawf ngar lafkhoer paw hawle laer aer-awr nae, Miqyaer Daqbir-anr tser-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nuima-anr haw-a de, uqshoe aer-eu lof-aer, yapyawr yav-eu khawf, nuigawq baftsaq-eu teu khawfni, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu, Miqyaer-anr ciqpoeq ciqgor-eu nuima lafkhoer mr nar, Miqyaer hageuf-awr Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Aerkhawf haeqba ledav-awr nae deuv mqdiq arnav jaceuq nya, arnavni sheuqghae nya khawf, nuima maqshawr, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr, puiq-eu muir-eu nuima, janrghae-eu nuima anr nar, Miqyaer maqhageuf nya. Aqjeq mirnae Miqyaer Gaqirnav-euq maqhageuf nga laer byacaevni siqlar-aq, Miqyaer-euq dawq mae, aertaq-euq lof-aer, haegar 1 Saqmeuqlav deuvma 15 deuvzaq 22 arlawq. Miqyaer aer-eu, hawsher, narhaq geuf-eu jeq lawrnaeq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-awr, narhaq-eu yawr aqbuq-eu shaqtsur navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Tiqpov par haw ma de. Hawsher, narhaq geuf-eu jeq-aq, lawrnaeq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-awr, nawr narhaq nar, yawjeq maqjeq, ngaq-euq aerdawq gaqler nar, nawr tiqjeqpaq yur nae bifnaeq lar navmaqtser, lafsawq bifnaeq lar navmaqtser, narhaq geuf gar Miqyaer nuima tsaq-eu ma laer aer-eu. Narhaq-eu, narhaq geuf-eu-aq, yawr aqbuq shaqtsur navmaqtser muiqdzaeq mae. Teumirnae, nawr tiqgar paw jawr-awr nae tif aerdawq gaqler-eu, tiqghaq aerdawq maqgaqler gar lafsawq bifnaeq lar-eu, aqgeu ghaq-anr nuikhanr shir dzaeq nya. Aerdawq gaqler-eu, de, aerdawq gaqler-eu teu-aq, lafsawq bifnaeq lar-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Gaq-ir nar, lafsawq bifnaeq lar-euq nga. Aerkhawf tiqjeq siqlar-eu-aq, aqdui-anr maeqnaeq laf-eu nar, gaq-ir nar, maqnarhaq-eu jeq jav nga, maqnarhaq geuf-eu jeq jav nga, nuima maqtsaq-eu jeq jav nga laer teumae naeqlaf-eu mae. Byacaevni paraer naeqlaf-eu Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 16-anr de, maqjan-eu nuima anr nga laer mawrlar mae. Jan-eu jeq maqanr nar, tiqjeq ghae nae-iq Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya. Aqjeq mirnae Miqyaer nuikhanr maqshir nga aernar, aqyawf nuijan maqanr-eu mirnae, maqngeur nar maqjan-eu lafkhoer mr-euq mirnae, maqsiq, maqjan-eu maqngeur paq lawr. Aqyawf yawqhar yawqha jan-euq paq, มีความมั่นใจในตัวเอง Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer maqngeur-eu, ngar yawqha-euq nuinoeq laejae-awr nae janrhaw la, janrhaw naeq le laer nuima heulof taq-euq lawq maqsiq. De teumirnae, Miqyaer aqyawf-euq dawq narhaq geuf gar geufmawf-a. Nawr aqyawf-anr lawrnaeq-eu jeq navmaqtser, nawr yur-awr nae lawrnaeq nya ma laer aerkhawf, dawqcar car nya ma laer aerkhawf, nan-anr nae yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf nar, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir mae laer maqaer nya. Teumirnae, Gaqirnav aqyawf-euq tsawrmyanr aqjeq laer-a laer, mrzaq-euq laer aermawf-aq, yawqha-anr yawqha dawqpae taq-awr nae lawrnaeq ma laer laejae-eu maqsiq. Miqyaer shiq yasaef dov-a laer aernaeq-eu law maqsiq, teu hmq yawduq maqbaw-a de. Tiqghaq navnav noeq-aq, Miqyaer tov lof maeqnaeq-eu gar aqyawf maqmr caw ni-euq yawqha ghaq-anr ghoe-awr nae mr-eu laer laejae-euq mirnae, Miqyaer maqhageuf-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae haeq mrshawq, aqduimaf Gaqirnav-anr nae dzawgeuf kar-eu, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu teu-aq, yawqha-euq yawnya nae maqngeur-eu, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu, yawqha mrza le laer maqngeur-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq laf-eu gar guiqlanq huiqma, noeqmuiq ma, jaceuq ma laer ciqhuiq ciqmanr ciqpoeq ciqgor-eu nuinanq nuiyu anr-awr nae uqduq tanq-eu khoer ya anr nga. Teumirnae, nawr mr-aq mrluf gar nae Miqyaer maqhageuf-eu jeq javlar laq? Uqduq tanqnymr nymrma davler nae guiqlanq sharler nyiq ghaq jawr mae lawr lawr. Tiqghaq nga laer mae Paqliqsaer, tiqghaq nga laer mar-iq jeqtaf myawqtaf taf-eu tsawrhaq, jeqtaf myawqtaf taf-eu tsawrhaq khoerngae yamq-aq, puiq-eu tsawrhaq iqbax laer aer sawr taq. Paqliqsaer ghaq, ngar heughaq lof-aer maqdoer-eu mirnae, heughaq lof maqdur-eu mirnae, dzardzaq sheuqsheuq-aer guiqlanq aqmyanluf shar-eu mirnae, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma laer shaq. Aerkhawf jeqtaf myawqtaf taf-eu khoerghaq, yawqha khanq-anr ter ter-aer ghawqshar shaq-aer Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu mae laer aertaq. Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aer, dov-ir ngae-aq, jeqtaf myawqtaf taf-eu khoerghaq nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer naeq-aer tsoftsaf lar-eu mirnae, khoerghaq-anr nuikhanr shir-eu mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Iqnan de, aqdui Miqyaer-euq dawqpae le ngae, aqdui yawmuiq, aqdui yawnya, aqdui-euq yawbymr, aqdui mrza-euq baqdanae maqngeur, Sanqpaq Yeqsur nae mrza naeqlaf gar hageuf-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lar-awq. Nuinanq nuiyu anr-awr nae aqyawf-anr taqhuiq taqmanr lar-awq. Aqmeq. Hae, Yurdav sanqbof deuvma 1 deuvzaq 11-anr aertaq-euq, aqyawfmaf ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Gaqirnav-euq garma-anr canluf-awr, Baqlamq nae pyurshuir-anr maerjuir juir-awr, mrpoeq zani noeqtmq-awr mrbanq-eu garma-anr canluf-eu uqtaf, Korlav puiq-awr muir-euq lof-aer puiq-awr muir-eu mirnae yacawv-ir taef-a. Heugar dzawgeuf paq-aer maqghae-eu, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq-eu smr ghaq garkawv aertaq. Gaqirnav irnov lar ma. Baqlamq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq nga. Miqyaer dawqzawr maeqnya-eu tiq ghaq. Aerkhawf aqyawf aqcawq kharaer-eu lof-aer maeq-eu, pyur tserbymr tiqbymr garkawv taqmaeq laer aernar maqmaeq. Miqzaq nyiq ghaq jawrnya taef-a laer maeq, tiqjeq maqngeur-a laer maeq-awq aernar, heu-aq yawjeq maqjeq aer le de. Aqjox nga laer nar, aqyawf-anr kur-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yaqkhaer bi yamq nga. Aerkhawf, Arsaq saqlar ngae Miqyaer nae maqbi yaq. Aerkhawf aqyawf pyur zalar nga laer noeq-awr nae, euq yaqkhaer yaq nar yaq-ir taef-a laer aernae, arlawq teumirnae, Baqlaqm-anr pyurshuir-eu gaq-eu garma-anr taqcan tae laer aertaq-euq. Khoerlav nga lar mar-iq, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar bawrtsanq-anr canluf ngae, Morseq-anr puiq-eu tiq ghaq. Morseq-anr taef-aer Miqyaer gaqlaf laf, Morseq-anr taef-aer Miqyaer zmqlar laf. Puiq-eu nuima anr nae arsaq saqlar ngae khaqmae, mirtsaq khaqmae mr nga lar-awr nae, mirtsaq nae bimyuf-anr ghae-aq. Puiq-eu nuima, pyurshuir gaq-eu nuima, nar Gaqirnav lawr nae, Gaqirnav-aq, nuima maqtsaq gar, nuima maqshawr gar, nuima maqdawr gar, aqdir aqmar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq maqngeur. Yawqha khar noeq khar lov lof-aer uqduq tanq-eu gar taq dzawgeuf laer aertaq-euq. Teumirnae Miqyaer dawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 4 deuvzaq 6 aqjeq laer aertaq laer, Ya've Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, Nawr aqjeq ghae-eu nuima paer-eu le. Nawq-euq myavpyawq aqjeq mirnae nyoeqkheur ni ghae-eu la? Uqduq tanq-eu maqtsaq-eu tsawrhaq aqcawq-eu maeqshi jawr ngae-aq, laqkhaq caer gar dur taef-a. Yawqhar yawqha yawduq baw มั่นใจ gar dur taef-a. Aerkhawf yawqha taef-aer yajawr-ir nar, ngar jaqmyawf myawf ghae le. Ngar khoerlof laqkhaq maqcaer-a. Ngaq-euq nuima maqsar laer ghawqshar shar-aer nyoeqkheur ni ghae gar Miqyaer mawrluf-awr nae, Miqyaer heulof narhaq-eu-aq, binoeq pov binoeq par-eu laer narhaq-a de. Maqsiq Miqyaer nawq-anr khawf narhaq luf-eu law maqsiq. Nawr aqjeq ghae noeqshaq luf-eu le. Aqjeq ghae nyoeqkheur ni ghae-eu le. Miqyaer aqdui-anr binoeq pov binoeq par-eu laer aryamq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr narhaq luf laf laq? Nawr aqjeq ghae nuima paer-awr aqjeq ghae-eu myavpyawq nyoeqkheur ni ghaeluf le. Hae, Gaqirnav nae uqduq tanq-eu zanr hawr-eu aqdui uqduq tanq-eu zanr aqjox beugar laq? Zanr oer, arlawq, cuqsanr mirsanr lawr-eu teu khawf, Gaqirnav-euq zanr, Hindu yawqghaq navluf Miqyaer mae laer aer-eu khawf, paershuir zanr, Miqyaer maqjawr-a. Yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae, ตนแลเป็นที่พึ่งของตน arlawq, yawqhar yawqha dawqpae yataq mae. Aerkhawf, hae, Aqbeqlav lof-aer uqduq tanq-eu-aq, Yeqsur-euq garma tiqkanr danr-eu taef mae arlawq. Aqdir aqmar aqjeq nga, yawqha nae mrzaq maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur nae mrzaq-euq, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-awr Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae guiqlanq za-eu ma laer, arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu. Teumirnae iqnan yawqhar yawqha yawduq baw laer yawkhav maeqluf-a de, ให้มั่นใจในตัวเอง yawmuiq-eu dur mae. Aerkhawf, yawqhar yawqha มั่นใจ navmaqtser, Miqyaer-anr yawduq baw, มั่นใจในพระองค์ มั่นใจในพระเจ้า haeq teu mae. Aqdui yawqha-anr dawqpae taq-eu jeq maeq-eu maqngeur. Miqyaer-anr dawqpae taq-eu jeq maeq le. Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-eu jeq. Aqmeq. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr jaceuq ngae uqduq tanq ngae khawf, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae maqngeur. Yawqhar yawqha nae dawqpae taq-awr nae uqduq tanq nar, Gaqirnav dawqpae, uqduq tanq-eu jeq pyeuf-ir mae. Aerkhawf, aqdir aqmar uqduq tanq-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq-awr nae uqduq tanq-eu jeq yabi pyeuf-a de. Teumirnae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, Aqbeqlav nae lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer hageuf-eu mae laer aer sher. De teumirnae aqduimaf Gaqirnav nae lawr-eu lof-aer maqngeur-eu, Aqbeqlav nae lawr-eu lof-aer lawrnaeq kar-eu. Aqjeq mirnae Aqbeqlav nae lawrnaeq gar Miqyaer hageuf-eu la laer haw-ir ma arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 4 deuvzaq 4, Aqbeqlav khawf aqyawf-euq yawrmaf-euq lafkhoer-euq yawr tiq ma nae ghawr baebae-eu yawrzaq tiq mawr hawr-eu yawr-euq shaqtsur yurlaf-euq mae. Khoerngae, Ya've Miqyaer Aqbeqlav hawr-eu aqyawf-euq lawr-euq jeq-anr hageuf-eu mae. Haesher Aqbeqlav aqjeq lawr-eu nga laer aernar, huqbaw yawr, arlawq, yawr tiq ma-anr nae daef baebae le-euq, ghawr baebae-eu yawrzaq tiq mawr. Nar, shaqtsur aernar, teu-aq Miqyaer-euq shaqbymr laer sawr nga. Arhu arnan nar, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Nar Miqyaer Aqbeqlav-euq mawrdo-anr khawf, aqyawf nae lawrnaeq-eu jeq-anr khawf Miqyaer hageuf-eu mae laer, Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 23 tiqkawv lof gui kar-eu, 23 nae 24 keuvni tiq nyiq smr. Aqda-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq, saflar-euq lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer uqduq tanq-eu aryamq keuvle luf-eu mae. Nymq-mr keuvle taq-euq mae. Aqda, aqyawf-anr khoerlof-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr povluf-eu mae. Miqyaer-aq saflar mae. Khoermirnae, aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq, saflar-euq lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer uqduq yatanq-eu mae. Teumirnae, Aqbeqlav-aq, marmarni nuima-anr nae dovlar-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr nae uqduq tanq-eu mae laer, Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf laejae-awr nae nuima keuv-awr nae, huqbaw yawrzaq mawr shaqtsur yur-awr nae, kharmuiq maqmuiq muiq-eu, arlawq, yur-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq lar-euq mae. Maqsiq nawr, huqbaw aernar, kharmuiq dzaeq-eu, maeqhuq huq-eu, aqkaq zanr arhu arnan-aq, bidzaq dawq-eu laer aer mae lawq. Arlawq, haeq heulof-aer kharmuiq dzaeq-eu shaqbymr yur-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq lar-euq mae laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq ngae de, zanr janr-eu maqngeur, aqcawq mr-eu mirnae mr maqngeur, yamr-eu mirnae mr maqngeur, nuima lafkhoer nae mr mawf-awr, uqduq tanq mawf-awr nuima keuv-eu mirnae laqkhaq tiq caer Miqyaer-anr lawrnaeq-eu lof-aer lawrnaeq-awq. Dawqcar car-eu maqaer, nawr yapyawr yav-eu maqaer, nawr gar mr-eu gar maqaer, nawr Miqyaer-anr mrnaeq ma laer noeqtaq-awr nae mr gar, Miqyaer nuikhanr shir-awr nae hageuf-eu mae. Arlawq, Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 4 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Aqbeqlav jan-eu lafkhoer Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mirnae, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Miqyaer Aqbeqlav nae lawrnaeq-eu lafsawq-eu garkawv sarkir kamq-awr, Aqbeqlav-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae laer sarkir za-euq mae. Jan-eu jeq-euq baqdanae Aqbeqlav shirdzeur-euq khawf dawq ngaeqluf-eu mae. Arlawq, Aqbeqlav bikhaeq-eu mae. Aqyawf ardov nae bisaef-euq mae. Aqjeq mirnae bisaef la aernar, aqyawf Miqyaer-anr uqduq tanq gar Miqyaer hageuf-eu mirnae, iqnan keuvni aqdir aqmar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr myavnav nav-eu tsawrhaq jawr-a. Nuikhanr maqshir-eu, laqkhaq maqcaer-eu, Aqbeqlav aqyawf maqguv-aq, shir khawf shir taef-a laer aqyawf-euq daefzir lawrnaeq peuq-awr, aqyawf Miqyaer-anr jan-eu mirnae. Teumirnae iqnan haeq de, lafov mirkhanq-anr maqaer, laqbuiq mirkhanq-anr maqaer, khaeq-awr khav-eu ghawqmyani javluf-a. Vietnam mirkhanq-anr jir Aqkaqzaq, Kalizaq geuflar-eu naeq-aer, nymr pyav pyav-aer, pu-anr nae taedov, haeq Aqbeqlav lof-aer yashaqluf mae, yadaqluf mae. Aerkhawf, Miqyaer lafpov pov khofnaeq taef-a. Aqyawfmaf-anr iqbax yapyaeq naeq-a. Maqsiq nawr Miqyaer-euq garma paw laejae gar nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq jawr-a de. Iqnan zawqjir-eu lafkhoer khawf muiq-ar, Kalizaq armur lafkhoer khawf muiq-ar, pudae lafkhoer khawf muiq-ar, Aqbeqlav dovlar nga laer nar, Gaqirnav dovlar-awr nae lavtsoeq-eu ghaq-eu ghae. Aerkhawf, haeq iqnan keuvni aqdui Aqbeqlav-anr dzawgeuf ma. Aqbeqlav jan-eu mirnae aqyawf maqtsaq-eu jeq maqmr-aer, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq aqyawf mr-awr nae daefzir lawrnaeq-eu mae. Nawr Aqbeqlav-euq nuima taq-eu lof-aer nawr jir taq ma laq? Nawq-eu daefzir nuijan anr-awr nae nawq-eu daefzir Miqyaer gharduq lawrnaeq peuq ma laq? Arlawq, haeq, Miqyaer hageuf-eu laer aer-eu aqjox-aer siqlar-eu la? Aerma, Gaqirnav lawrnaeq gar maqhageuf, Aqbeqlav lawrnaeq gar hageuf. Maqsiq, Maqlaqkir deuvma 3 kof-anr nae 12 lafkhoer, Miqyaer-anr bifkhof-eu tserbymr tiqbymr bifkhof-eu guiqlanq tser jeq aertaq. Maqsiq, Aqbeqlav-euq daefzir heudeuq keuvle-euq lawq maqsiq arlawq. Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer aqyawf-anr ghoer mr-eu, aqyawf-anr guiqlanq bikeuv, yaqkhaer yaq-eu jeq maqjav, yarkhaq dar gar maqya daq, dzaqluf dawrluf ni, arlawq, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq dzaqluf dawrluf ni jav, Miqyaer-euq guiqlanq za duidui, mr-eu jeq maqbyov-ir, tsawqtoeq-aer maqir, ka-eu jeq bawle zale, laqkhaq caer caer daefnya, jawr-eu jawrduq khawf jawrmuiq-eu maqsiq. Aqbeqlav-euq daefzir heudeuq yamawr-eu lawq maqsiq. Nar Gaqirnav hawmawr ngae, aqyawf-anr khoerlof maqkeuvle nga laer myavnav nav-eu mirnae lawq maqsiq de. Hae, Miqyaer-anr nuima keuv-awr nae lawrnaeq-eu tsawrhaq, damqnaeq-eu tsawrhaq, uqduq tanq-eu tsawrhaq, Miqyaer guiqlanq bikeuv ma laer aertaq. Tsawrhaq-euq maeqshi mrtsaq gar dur khawf, Miqyaer tsawrhaq lof-aer taef-aer maqngeur. Nuima aqjox-aer taq-awr nae mrluf nga laer hawluf-eu mirnae, aqdui-euq nuima lafkhoer nae tsaq-eu jeq, nuima saflar lafkhoer nae, yawtsaq yawdawr lafkhoer nae, Miqyaer-anr yajan, Miqyaer-anr uqduq yatanq-a de. Hae dzawrgeur oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Smr jeq aqjeq jeq laer mae laer, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav uqduq tanq-eu nyiq jeq dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf tiqghaq tiqdanr bi tsoeqler-eu laer bidaef le-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Gaqirnav nae lawrnaeq gar Miqyaer maqhageuf-a. Smr jeq tiqjeq, Aqbeqlav nae lawrnaeq gar Miqyaer hageuf-eu mae. Nymr pov-aq, Gaqirnav jawrgar par ghoflar ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq nar, Gaqirnav iqbax-anr bihuiq lar-awr, Aqbeqlav-anr diqsaef-eu mae. Noeqtaq nya ma laq? Gaqirnav aqyawf nae Miqyaer-anr lawrnaeq gar Miqyaer maqhageuf-eu mirnae aqjeq ghae lar laer, nuima paerlar-euq mae. Nuima paerlar-eu nar, ghawqshaq shaq-aer ghae-ir mae. Ghawqshaq shaq-aer ghae-ir nar, nuima par paerlar-awr nae, aqjeq-aq, aqyawf aqnyir Aqbeqlav-anr diqsaef-a. De teumirnae, Gaqirnav nuima paer-eu jeq-anr cu huiq-awr nae, nuima paer-eu jeq huiqlar ngae, nuima paer-eu jeq-anr maqghaqler ni, nuima paer-eu jeq nae bi ghaqlar ngae, aqyawf-euq aqnyir-anr diqsaef-a. Ngar nawq-euq arcar paw jawr-eu ghaq-anr khanqlanr nya, nuima paerlar nar, tiqjeqpaq dovlar-eu jeq-a laer. Nawr khawf tiq ghaq paq-eu arcar paw jawrluf-eu paq ngae. Teumirnae nawr khawf yayanr nga laq? De, nuima paer-eu heu zaqhuiq zaqnyir maqtser-a. Yaerbof lafkhoer-aq nuima taqpaer laer maqaer taq. Aerkhawf, nuima paer khawf aqjeq laer, iqbax taqmr. Teumirnae, haeq Gaqirnav nuima paer-eu khoer cu huiq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq aqnyir-anr diqsaef-eu lof-aer maqya pyeufni yanr de. Nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq daefzir lafkhoer, iqbax aqgeu jeq cu huiq luf le. Taq cu huiq. Iqnan nae ghaqler-awr nae, arlawq, iqbax-euq arsiq taqbi siq le. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 4 deuvzaq 7-anr nae gui ghae ma. Tiq nyiq smr, nawq nae mr-euq yawmuiq lawnmr-aq, maqhageuf naeq-aer ghae taef-a lor. Aerkhawf, nawq nae mr-euq maqmuiq nar, iqbax larghov khaeq-anr awzaf-awr lofluf-eu mae. Iqbax nawq-anr maerjuir juirluf-eu mae. Aerkhawf, nawr iqbax-anr yadzoeq-eu mae. Khoerngae, Gaqirnav aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav-anr dawq ngaeqcawq-awr, aqyawfnyaf daeyar-anr jawrluf ngae, Gaqirnav tsawqtur-awr, aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav-anr diqsaef-euq mae. Hae khoerjeq Miqyaer Gaqirnav-anr aryaq bif mae de. Binoeq pov binoeq par-eu laer lawr. Nuima aqjeq ghae paer-eu le. Nawq myavpyawq nyoeq khoer ni aqjeq ghae-eu le. Nar paraer naeq-eu mae. Nawq nae mr-euq jeq yawmuiq lawnmr-aq, nawr nuima taq-eu tsaq lawnmr-aq, nawr nuijan anr lawnmr-aq, hageuf naeq mif-a. Nawr mr-eu jeq maqtsaq gar, nawq-anr maeq ngae nawr nuima parpaer lar-eu teu-aq, aqjeq-a laer, iqbax larghov khaeq-anr yawfluf-awr nae dawqluf-a, hawluf-a laer aertaq-euq mae arlawq. Nawq-anr kawvsaef dzaqlar-eu. Teumirnae, iqbax teu aqjeq-anr dur nga laer aernar, maqsiq jeqzaq-anr dur nga. Arlaqjaqshir lof-aer. De, teumirnae, nawr iqbax-anr cu huiq luf nar, arlaqjaqshir-anr cu huiq luf nga. Nuima paer-eu jeq-anr cu huiq luf nar, arlaqjaqshir-anr cu huiq luf nga. Khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer. Teumirnae, iqnan nae Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae iqbax-anr deuv ghaq-awq. Iqbax-anr yadzoeq-eu mae aernar, iqbax-anr nyaefsuf-awq, nyaefnav-awq, gheunav-awq, gheusuf-awq. De, yawqha-euq ghaq nae maqghaqler khawf, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe nar, Yeqsur Kali-anr ghoe nar, ghaqler nya taef-a. Teumirnae, nawq-euq daefzir lafkhoer, nawq-euq nuima larghov-anr lof-awr nae, nawq-anr kawfsaef lar-eu laer, nawq-anr gheuka lar-eu laer, nawq-anr lavcawv lar-eu laer dawqluf gar nawr yanr-awq de. Maqngeur nar aqjeq nga, gaq-ir nar, nuima paer-eu khoer cu huiq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, gaq-ir nar-anr saef-eu mae. Khoerjeq, khoer uqduq tanq-ir-awr nae saef-eu mae de. Heughaq tsawrmyanr Jesse James laer kur nga. 100 khof dzaeq ngae daef yaf-eu. Heughaq aqyawf tanrjoe dae dae-aer tsawrhaq armyavni saef-eu maqsiq, รถไฟปล้น arma kharngeur jeq-anr. Nar, heughaq aqsurghaq nga aernar, Kalizaq armur tiq mur-euq jaceuq-eu armur-euq aqyuif ghaq nga jeq. Dawqcar zawr car nya, นักร้องประสานเสียง aerma, yawmuiq paq-aer car nya nar, sheuqghae-awr nae aerma nar, jawrnan nga lar nar, or, davler-awr nae, nar, guiqlanq shar ghaq taf nar dov-ir nae, tanrjoe dae-ir-eu tsawrhaq-anr saef-ir-eu. Maqsiq, haeq heu nga, gaq-ir nar arhu arnan taef-aer maqngeur-eu, dzeurlaf ngae 100 khof. Aerkhawf maqyanr nar lawr, aqduimaf-euq nuikhanr, aqdui yawqha-euq nuikhanr, nuima-anr maqdzoeq nar, haeq heughaq-anr taef-aer iqbax maqtaq nya de, gaq-ir nar taef-aer iqbax maqtaq nya de. Aqdui-anr khawfni-eu keuvle nya. Maqsiq, nawq-eu, nawr aqjeq-anr cu huiq, aqgeu jeq-eu iqbax-anr cu huiq luf le. Nuima paer-eu jeq-anr laq, nuima nar-eu jeq-anr laq, nuima baw-eu jeq-anr laq, laqkhaq maqcaer-eu jeq-anr laq, nuima nuinyir nyir-eu jeq-anr laq. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 14 nae 15 aer-eu, aqsurghaq maqkaq, murjur jur-eu gar yadaq-eu khoer-aq, yawqha-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima iqbax mr-awq laer aqyawf-anr sheuqghae murghae-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu maerjuir juir-eu nuima zaq jeuq-eu lof-aer jeuqler-awr, iqbax bidaef ler-awr, iqbax khoer huiqlov lar ngae shir-eu jeq bidaef le-eu mae. Murjur jur-eu jeq yamawr mae yawqghaq navluf. Zaqhuiq zaqnyir maqtser, zaqmiq zaqyo maqtser ni nar, haeq heu mae. Murjur jurlar-eu khoer aqdui-euq lafkhoer maerjuir juir-eu, maerjuir juir-eu nar geufmawf-eu ตัณหา ความปรารถนา arlawq, murjur jur-eu nar การทดลอง Nar teumirnae, nuima lavpaer lar-eu khoer lawr, nar nuima paer mawf-eu nuima, anr ngaq dui lafkhoer haeq heu lawr, maqghaqler nar, maqzuif ghaq, maqdzoeq ghaq, maqdzoeq nya nar, haeq heu deuq huiqlar nae aqjeq nga. Iqbax anrlar mae. Iqbax aernar, noeqlaeq-eu, ngaeqlaeq-eu, mrlaeq-eu jeq, mrlaeq ngae tiqjawr aqjeq-a, shir-eu jeq bidov lar-eu mae. Gaqirnav Aqbeqlar-anr saef-eu lof-aer, teumirnae nawq-euq lafkhoer iqbax aqgeu jeq-anr cu huiq luf le. Yawzaq-anr aer nae diq saef-aq, dawqcar sanqbof lafkhoer aertaq, khaqyaer yaerzaq-anr diq saef dzae-awq. Maqngeur nar huiqlar nar, aqgaf-eu yar lavcawv jir lar. Khaqyaer yaerzaq hawmuiq-eu teunar nar maqcoeq maqciv-eu lof-aer dur law hawrkhawf, huiqlar nar, lavsaef lar, lavcawv lar. Teumirnae maqmuiq-eu jeq iqbax tiqjeq navnav, tiqjeq teu navnav huiq-eu jeq maqngeur-a, gardzaq garkawv huiq-eu garkawv maqngeur-a laer aer-eu teu, huiqlar nar, nawq-anr byov-anr lar-eu de. Tiq ghaq arlawr gaq-anr nae arlawr cur taq nga jeq. Nar, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf maqov maqdov le-eu tiqjaw byanlar maeq laer haw-ir ngae-aq, arlawr nae uqmav-anr bidzaq-anr taq-awr nae gaq nga jeq. Aqyawf oerkanr lafkhoer maqsiq. Iqbax teu arlaq jaqshir-anr dur-awr, arlawr-anr dur nga. Aqdui-euq nuima larghov-anr lofluf-awr nae, aqdui maqdiq saef maqkhov saef nar, aqdui maqzuiv ghaq maqdzoeq ghaq nar, aqdui-anr kawf saef dzaqlar-eu. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 26 tiq 23, nuima paer nya taef-a. Aerkhawf, iqbax taqmr. Nanrma ga-anr ngae keuvni nuima paer paer taqjawr. Yaerbof lafkhoer nuima taqpaer lar maqmaeq taq de. Paer khawf ardzaeq taqdzeur laer aertaq, nuima paer nya taef-a. Aerkhawf ardzaeq taqdzeur aer khoer-aq, iqbax mr-ir nar ardzaeq dzeur-ir mae. Ghawqmyanrni bijav nar ardzaeq dzeur-ir mae. Teumirnae de, iqbax nuima paer-eu laer kur-eu iqbax teu hmq, yawqghaq navluf-eu lafkhoer murjur jur le-a. Teumirnae iqbax heu hmq-anr maerjuir taqjuir, nuima paer-eu nuikhanr taq-anr, nuima taqpaer mawf, nuima taqpaer coer, nuima taqpaer saef de, nuima paer lar mae, tsawqpuq lar mae, tsawqpaer lar mae. Aerlaw hawrkhawf, nuima paer-eu khoer-anr nyaefsaef nya, nyaefcuf nya, ghaqler nya. Teumirnae de, zaqhuiq zaqnyir zaqmiq zaqyo yawqghaq navluf de, nuima paer nya taef-a. Nuima paer-eu heu-aq, เป็นวิสัยมนุษย์, tsawrhaq-euq yawqghaq navluf, yapuq yamawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf lafkhoer anr-eu tiqjeq pyeuf mae de. Mirnae tsawrhaqzaq yawmuiq la laq laer, tsawrhaqzaq maqmuiq-a laer, iqbaxzaq pyeuf-eu mae laer dovlar mae de. Iqnan ghawqmya ghaq maeq-a, tsawrhaqzaq yawmuiq mae. Daefle ngae-aq, saqpar par pyur lof-aer shawrjaev ni yaerbof tov maeq maeq laq? Tsawrhaq yawmuiq maeq laq? Yaerbof lafkhoer aer-eu lof-aer nar, tsawrhaq nuima cawv-eu lof-aer doer-eu lof-aer tiqjeq maqcawv maqdoer-a. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae ka-ir taq mae. Teumirnae tsawrhaq yawqghaq navluf nuima maqshawr-a, maqmuiq-a, iqbaxzaq mae. Yaerbof taef-aer maqngeur-eu, zirga dzanrga hawngae de haeq heu mar ngar dzaeq guvlar paq-aer, Pol Pot laer kur-eu Khmer-anr communist dzoeqlar-euq tiq ghaq, aqyawf tiq ghaq taef-aer 1.7 ล้านคน tiqjuir 7,000 ghaq saef nga jeq. Nar Kim Il Sung laer kur-eu ghaq, เกาหลีเหนือ lawr, heughaq 1,400,000 คน. Nar gaqlaqnav tiq ghaq nga laer mae, aqyawf arlawq, Ethiopia-anr dzoeq-eu ghaq tiqjuir 5,000 ghaq, 1,500,000 คน. Nar teu maqngeur-eu, aqduimaf yagaq haw taef maqanr Dzanr-dm laer kur ghaq lawr. Laqbuiq mirkhanq-anr dzoeqlar ngae, aqyawf tiq ghaq taef-aer 60 juir ghaq saef nga jeq. 60 ล้านคน. Kof dui ghaq aer-awq. Kof dui ghaq saef nga. Nar Stalin, Joseph Stalin nar Russia gurtsa davlar ngae, 40 juir ghaq maqngeur nar 4 dui ghaq. Nar Hitler arlawq, Yurdav tsawrhaq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr saef-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer kof juir ghaq de, kof lam ghaq saef-eu, dawqtawvluf 30 juir ghaq maqngeur nar smq dui ghaq saef nga. Teumirnae zirga dzanrga haw ngae, tiq ghaq tirghaq saef-eu haeq heu, iqbax-euq arsiq nga heu. Iqbax-euq aryoeq-aq, Aqdaq hawr Erbav, Aqdaq-euq Erbav baqdanae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax, yaerbof khawf iqbaxzaq mae. Zirga dzanrga khawf tsawrhaq maqmuiq-a laer aertaq. Nar jawqjawq-aer haw ngae, jawqjawq-aer haw ngae aer-eu-aq, TV haw kaq-awq narhaq maqmuiq-eu garkawv gar saef nga jer, gar khoeq nga jer, gar yaeqbawq-aer janr nga jer laer, maqmuiq-eu jeq maqtsaq-eu jeq janr nga laer taef-aer yagaq mae. Nar, yawqgar yawf maqngeur zaq-anr haw, zaq-anr teu cae laer maeq maq laf-eu, nuima paer nya-euq bur, nuima paer nya-euq li-or laer maeq maq laf. Jaqmyawf myawf nya-awq, smrkhoeq khoeq nya-awq laer maeq maq laf. Maqmaeq-eu gar teulof tiqjeq dovlar mae le arlawq. Haeq teu-aq, yawdzawq yawgan iqbax haeq ba lafkhoer anr-eu teu, Miqyaer-euq dawq nae maqdiq saef maqlav naq nar, teu parhuiq par-anr ya. Yawqgar yawf taq aer, yawqha nuima-anr hawsher. Nawr yawmuiq ma laq? Yawqha-euq nuima-anr hawngae, arlawq, nawr dawrcoeni ya aer nar, ngar-aq ngaq lof-aer doer-eu tsawrhaq maqmawr haw-aq laer ya aer taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawr nawq nuima yawjawf yawdoer yawcawv nawr siqnya-eu. Teumirnae, haeq tsawrhaqzaq yawmuiq la laq? Tsawrhaqzaq maqmuiq-a. Iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Aryoeq teu-anr teumirnae nuima paer-eu teu yawqghaq navluf lafkhoer anr mae. Arlawq, nuima paer-eu teu yawqghaq navluf lafkhoer anr mae. Haeq heugar iqbax mr-eu teu aqjeq mirnae mr-eu la laer uqduq duq lar ngae-aq, tiqjeq-aq heu mae. Huiqdzaeq-eu tiqjeq-aq nuima paer-eu mirnae. Deuq teumirnae tsawrhaqzaq iqbax-anr cu huiq nar, iqbax teu ghaqlar-eu mae. Miqyaer Gaqirnav-anr narhaq mae, nawq-euq maernmr aqgeu gar jawr-eu la? Nawq aqnyir Aqbeqlav laer. Gaqirnav aqjeq laer aerkhof naeq-a, maqsiq lawr. Ngar aqnyir haw-eu ghaq pyeuf nga laq laer aerkhof naeq-eu khoer, aerkhof-eu tsaq mae laq? Maqtsaq. Miqyaer jaqmyawf myawf nya taef-a laer noeq-eu jeq nga arlawq, myawf nya mae laq? Maqmyawf nya. Aqdir aernar, Miqyaer aqyawf-anr bi noeqpov bi noeqpar-eu, bi noeqganr lar-eu, bi noeqkhof lar-eu laer Miqyaer aqyawf-anr narhaq-eu khawf, aqyawf Miqyaer-anr parpyaer parcaev khof-eu mae arlawq. Ardanqbae deuvma 4 deuvzaq 9. Khoernar, Ya've Miqyaer Gaqirnav-anr narhaq-eu, Nawq-euq aqnyir Aqbeqlav aqgeu gar jawr-eu la? Khoerngae Gaqirnav aerkhof naeq-eu, Ngar maqsiq. Ngar ngaq-euq aqnyir-anr haw-eu tsawrhaq nga lor. Khoerngae Miqyaer heulof-aer aernaeq-eu mae, Nawr aqjeq mr-euq le teu? Nawqnyir-euq shiq-euq tersar mirtsaq-euq dawqdan nae ngaq-anr gurgaq lafluf-eu mae. Aqbeqlav aqgar jawr-a laer Miqyaer narhaq-eu, Miqyaer maqsiq nya mirnae maqngeur-a. Miqyaer aryamq bif mawf mirnae, Miqyaer nawq-eu nuima saflar, aqdui-euq nuima saflar narhaq luf mae de. Nawq-euq maernmr aqlaeq, nawq-eu dmrma aqlaeq, byov-ir taq-eu tsawrhaq aqlaeq, Yeqsur maqsiq nya-eu tsawrhaq aqlaeq, maqsiq Gaqirnav nuima taqlof taq nar nar, maqsiq lawr. Ngar ngaq-euq aqnyir-anr, ngaq-euq tsawrhaqzaq-anr yahaw la laq? Yahaw mae. Yaerbof lafkhoer-aer tiqghaq tirghaq, tiqghaq tirghaq laer aertaq. Miqyaer gaq-awq, ardanqbae jeq, nyiq jawq tiqdawq khawf, yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Yawqha maernmr-anr, yawqha tsawrjeuq tsawrca-anr, yawqha shiqshaq taf-eu tsawrhaq-anr, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr. Teumirnae, Miqyaer aqdui yawqghaq navluf-anr narhaq luf mae de. Nawq-euq aqyuif aqnyir Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq tiqghaq navnav jawrluf la laq? Haeq khoerlof-aer maqngeur nar, aqyawfmaf Miqyaer jawr paw maqghof lar nar, nawq-anr maqdar, nawq-anr maqtaf laer taqnoeq. Yarkhaq dar ngae nan Miqyaer narhaq lar-eu mae arlawq. Teumirnae, ngar maqsiq laer maqya aer-a. Aqdui khaertaq-euq mae, guiqlanq dawqmaeq-ir-awq. Hae, ardanqbae-eu sanqbof deuvma smr-aq, iqbax-euq duqcir dawqpaeq duqpur aertaq. Ardanqbae-eu deuvma oeq-aq, iqbax-euq arsiq. Gaqirnav aqyawf-euq nuima paer-eu lafkhoer aqjeq-a, yar mrdzaq-eu jeq maqpyeuf lar maqawq-a arlawq. Yawqha-euq nuinoeq geuf-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof maqngeur, yawqha nuikhanr jav-eu lof-aer. Aqbeqlav-anr myavnav nav-awr nuima paer-eu mae. เกิดความอิจฉา และเกิดความโกรธ arlawq. Miqyaer narhaq ngae, maqnoeqpov maqnoeqpar, bi noeqpov bi noeqpar-eu laer Miqyaer aryamq bif-eu khawf, aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav-anr diqsaef-eu mae. Maqsiq, aqgar jawr maqsiq laer jaqmyawf par myawf-a siq. Miqyaer maqtsaq-a laer noeq-awr nae parpyaer-a siq. Arsaq saqlar ngae aer ma. Teumirnae, hae, iqbax arsiq teu-aq, tiqjeq sar tiqjeq cantae le-a arlawq. Aqkar dawqdaq jav lof-aer, smrkhoeq-eu maeqnan jaqmyawf caw-a laer, tiqjeq-eu maeqnan tiqjeq. Teumirnae, Gaqirnav aqyawf nuima taq-euq maqtsaq-eu khoer-aq, arsaq saqlar ngaeq-eu maqtsaq-eu, noeq-eu maqtsaq-eu, mr-eu maqtsaq-eu jeq dovlar-euq mae arlawq. Ok, arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar ngae ghawqshaq gaq-eu mae laer aer sher. Miqyaer iqbax-aq yarkhaq yadar mae. Maqtsaq-eu jeq-anr maqgeuf nya Miqyaer. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer yarkhaq dar ngae, yawqjawr navluf de, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq yamawr-eu mae. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 aer-eu, iqbax mr-euq mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Teumirnae, iqbax laer aer-eu maeqnan cantae le-a jeq-aq, ghawq-awr ghae-eu jeq cantae le-eu mae. Ghawq-awr ghae-eu jeq. Hae, Aqdaq hawr Erbav Miqyaer nae ghawq-ir-awr, tiqghaq tirghaq ghawq-ir-awr, yawqha-anr yawqha khawf nuima maqsar, nar mirtsaq tanqkhawr nae mrdzaq khawf dawr-eu jeq-anr nae khawf maqmuiq-eu jeq dovlar-euq khoer-aq, boeqboeq luvluv nae ghawq-ir-euq laer khawf mawrlar-eu mae arlawq. Ardanqbae deuvma 4 deuvzaq 10-anr nae, khoerngae Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr aqjeq mr-euq le teu? Nawqnyir-euq shiq tersar mirtsaq-euq dawqdan nae ngaq-anr gurdav laf luf-eu mae. Khoermirnae, nymq-mr nawr mirtsaq heu-anr nae yaqkhaer yaq-eu gar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khaqmae mr nga lar-awr, nawq-euq aqlaf-anr nae nawqnyir-euq shiq shufdawr-euq mae. Nawr mirtsaq-anr kadzaq kardawr khawf, mirtsaq heu nawq-euq gharduq maqpar bawle zale mae. Nawr-aq, mirtsaq-euq khoertav tiqgar sar tiqgar doe doe gha gha-aer yacan-eu uqtaf, caevzaf caevzaf-aer yashaq taef-a. Teumirnae Miqyaer yarkhaq darnaeq-eu mae. Khoerngae Gaqirnav Ya've Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngaq-anr darnaeq laf-eu heu-aq, ngar maqdaq coer-eu garkeuvni darnaeq laf-eu nya. Hae, iqnan nawr ngaq-anr mirtsaq heu tsanr nae taedzae naeqlaf-awr, ngar nawq-euq myavpyawq maqpar yamawr-eu nga. Ngar mirtsaq-euq khoertav tiqgar sar tiqgar doe doe gha gha-aer yacan uqtaf, caevzaf caevzaf-aer shaqluf ngae, ngaq-anr kharpuq kharmawr-euq tsawrhaq deuq ngaq-anr saeflar taef-a. Dawqghof pardov nya nya siq arlawq. Aqyawf aqnyir diqsaef-aer nae aer ma. Maqdaq coer paq-aer, aqdir aernar, aqyawf ghaq-anr yashir paq-aer diqsaef paq-aer keuv gar keuvni. Hae teumirnae, dawqghof dov-eu tsawrhaq arnav muiqnaeq khawf dawqghof dov-a. Nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq arnavni ghawqshaq gaqnaeq khawf guiqlanq-anr maqnoeq mawrnya. Teu Gaqirnav-euq nuima mawrlar-eu mae. Deuvzaq 15-anr. Khoerngae, Ya've Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, Gaqirnav-anr kharsaef-eu tsawrhaq shifpov keuvni janrkhof naeq-eu gar yadaq taef-a. Khoernar, aqcawq Gaqirnav-anr tanqpuq khawf, aqyawf-anr maqya saef paq-aer, Ya've Miqyaer Gaqirnav-anr tsaqtsov mrnaeq taq-euq mae. Khoernar, Gaqirnav Ya've Miqyaer-euq maeqshi nae dov-ir-awr, Eqdeq-eu nanrma dovkhaeq paw jav-eu Nordav mirkhanq-anr jawr-ir-euq mae. Nordav laer aernar, doe doe gha gha-aer laer aermawf nga arlawq. Mirnae Miqyaer yarkhaq dar-eu mae. Hae, iqbax mr-euq mirnae, iqbax-euq arpoeq aqjeq la laer aernar, uqshoe-aq iqbax arsiq nga arlawq, siqle-euq nar, iqbax mr-euq mirnae aqjeq za la, iqbax baqdanae aqjeq keuvle la laer aernar, iqbax baqdanae nawr maqir mawf-eu gar ya ir-eu mae. Ngaq maeqnan aer caw de, iqbax baqdanae maqir mawf-eu gar ya ir-eu mae. Iqbax-eu baqdanae maqjawr mawf gar yajawr-eu mae. Iqbax baqdanae maqbif mawf-eu arpoeq yabif-eu mae. De, iqbax-eu arpoeq aqjox la aernar, nawr maqir mawf gar keuvni ya ir-a. Nawr maqjawr mawf gar yajawr-a. Nawr maqbif mawf-eu arpoeq yabif-a. Hae, Gaqirnav yadov ir mae, doe doe gha gha yacan ir mae. Aqyawf arpoeq maqbif mawf-eu khawf yabif-euq mae. Hae, khoer aqjeq mirnae aernar, aqyawf iqbax mr-euq mirnae arlawq. Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar-eu mae arlawq. Gaqirnav Jawrgar ngaq laer nar, Lormav deuvma 6 23 aertaq-euq lof-aer iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Yaqkhaer yaq-eu gar yadaq-euq mae. Arlawq, mirtsaq maqbaw maqza le, mirtsaq-anr mrdzaq-eu maqbaw maqza le-aq, doe doe gha gha-aer yacan-eu mae. Caevzaf caevzaf-aer yashaq-eu mae. Miqyaer-anr maqpar yamawr-a, Miqyaer nae maqpar cawq nya, yawqha paeqzaq naeq-aer maqpar yajawr-a arlawq. Aer teumirnae heu-aq iqbax-eu arpoeq nga arlawq. Miqyaer yarkhaq dar ngae ghawqshaq gaq-eu aqjox mawrlar la aernar, hae, Lormav deuvma 2 deuvzaq 4 lafkhoer aertaq-euq, Nawr noeqpov noeqpar lar nyani Miqyaer-euq yawmuiq jeq nawq-anr sheuqghae luf nga laer nawr maqsiq nya-eu le lor. Miqyaer tiqpov taef-aer gaq-ir nav-anr maqbi shir-aq, maq lavsaef naeq-aq. Aqcawq nae aqyawf-anr maqbi saef naeq-aq, arlawq, saef nar, shifmyav keuvni aqyawf-euq paeqzaq shif ghaq aqbyanni saef le laer khoerjeq-aer pardar tsaev naeq-aq. Arnan zaq bijawr le-awr nae meuq bi teq, arlawq, lafsawq jav-eu tsawrhaq Jurbaq laer kur ghaq, jaceuq-eu tersar lavmanr-eu tsawrhaq-euq aqda yawdzanr laer kur-a de. Teumirnae Miqyaer jaceuq-eu sheuqghae-eu yawnya deuq yayanr-a de, gaq-ir nav-eu aryoeq tiqgar paw-anr-a. Haeq khoergar maqghaqler nar, laeq-ir nya. Yawmuiq khoer-aq yawdoer nae dovle-euq arlawq. Yawdoer khawf yawmuiq bi dovle khoer-aq Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Miqyaer nae Aqdaq hawr-eu Erbav-anr zaq parbi jawrle-euq mae arlawq. Aqyawfnyaf ghawqshar shaq-aer ghae saef-eu ngeur dur. Gaq-ir nav Aqbeqlav-anr saef-awr Aqbeqlav shir-euq taef-aer maqgha-ir, gaq-ir nav ya caev byov-euq mirnae. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae Miqyaer gaq-eu tsawrhaq maqbi byov tsaev-aq arlawq. Aqjox mawrlar la aernar, deuvma 4 deuvzaq 25 lafkhoer, khoerngae Aqdaq aqyawf-euq miqzaq naeq-aer jawrtaf ngae, aqyawf-euq miqzaq zaqyo tiq ghaq ciq-awr Seqtav laer myanrnaeq-awr aer-eu, Miqyaer ngaq-anr gaq-ir nav nae saef-eu Aqbeqlav-euq danzar gharduq aryoeq parbif naeqlaf-euq mae. Seqtav or nae khawf zaqyo tiq ghaq jawrle-awr, Ernoq laer myanrnaeq-euq mae. Khoerngae, tsawrhaqzaq ardanq bae-awr Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr kur-euq mae. Teumirnae yarkhaq dar mae. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae gaq-ir nav hawr-eu Aqbeqlav uqduq tanq-eu nyiq jeq jav nga laer maeqnaeq laf. Aqdui gaq-ir nav-anr dzawgeuf-awr nae gaq-ir nav lof-aer maqya ghae nga. Aqbeqlav-anr dzawgeuf-awr nae Aqbeqlav lof-aer nuima saflar hawr yawtsaq yawdawr nae uqduq yatanq nga laer dzawgeuf kar-eu. Dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq laer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tiq ghaq tiq danr bitsoeq-eu laer bidaef le-euq mae. Aqmeq. Nyiq jeq tiqjeq lawr, gaq-ir nav nae lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer maqhageuf-a. Nuima taq-eu maqtsaq-eu mirnae, maqjan-eu, jan-eu lafkhoer mr-euq maqngeur-eu mirnae. Smr, Aqbeqlav nae lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer hageuf-eu mae. Nuima saflar hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer nae muiqdzaeq dzaeq-eu jeq, huqbaw baw baebae-eu yawr hawr-eu shaqtsur muiqdzaeq dzaeq-eu jeq lawrnaeq-eu mirnae Miqyaer hageuf-eu mae. Oe, gaq-ir nav iqbax-anr bihuiq lar-awr Aqbeqlav-anr saef-euq mae. Nawq-euq nuipaer, nawq-euq iqbax, nawq-euq lafkhoer maqtsaq-eu jeq taqcu huiq de, taqbi huiqlar de. Deuvghaq-awq iqnan nae. Ngaq, Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar ngae, ghawqshaq gaq-eu mae. Arlawq, ghawqshaq gaq-awr nae Miqyaer-anr jan-eu, Miqyaer uqduq tanq-eu aryoeq maqbi cuf-aq arlawq. Aqnymr guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaq-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq uqduq tanq ma, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaq ha-anr gaq-ir nav nuima taq-eu lof-aer taqbi taq. Aqbeqlav nuima taq-eu lof-aer bi taq nya naeqlaf. Aqdir aqmar nuima saflar hawr-eu yawtsaq yawdawr nae nawq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, Aqda Miqyaer-or, aqgeu ghaq iqbax aqgeu jeq-anr guirdeuv deuv luf nar, nawq-euq ghaq-anr ghoe-awr nae-euq bi ghaqler nya naeqlaf. Nawr ghaqlanq naeq-awr cawba naeq-awr nae, yawqha-euq lafkhoer bymluf-eu, deuvluf-eu iqbax-anr bi deuv ghaq nya lawr. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq-awr nae bi ghaqler nya lawr laer nawq-anr tanqshar ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nae yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar of laqkhaq caer guiqlanq yawdzanr javluf-eu arlawq sheuqghae ghaq-anr aryamq bikhof naeq ma.